Anlat hele gittiğin diyarların ahvalini. Gündoğdu. Buraya kadarmış ana. Hayırdır oğul? Kardeşim Ertuğrul bir seferinden daha zaferle döndü. Ne seferi? Gümüştekin Bey'in üzerine çıktığı sefer. Sen Gümüştekin'le mi konuştun? Zaferi de ağabeyinin onurunu çiğnemek, nikahını bozmak oldu. Gündoğdu. Her şeyde bir hayır vardır evlat. Sana sabırlı olmak düşer. Selcan Banu Çiçek'in aklını iyice bulandırmış ağabey. Konuşurken bana nasıl nefretle baktığını görecektin. Bu işin altından nasıl kalkacağız ağabey? Her yana dallanıp budaklanır. Korkut, alplerinin gözü önünde ölmeli. Katili de hemen orada infaz edilmeli. Katili mi? Banu Çiçek. Selcan'ın ithamlarıyla, iftiralarıyla zehirlediği o zavallı kızcağız Korkut'u öldürürse biz de bir taşla 3 kuş vurmuş oluruz. İyi de bu oyuna ahaliyi nasıl inandıracağız? Hemen zehiri hazırlamaya başla. Nasıl istersen. Senden son bir fedakarlık daha isteyeceğim kardeşim. Bu kutlu yola seninle ölümüne baş koymuşum ağabey. Ne yapmamı istersin? Zehirden sen de içeceksin. Merak etme, merak etme. Artık seni ölümün soğuk kollarından çekip alacak. Tıpkı daha önce Korkut'a defalarca yaptığı gibi. Banu Çiçek'in hedefinde Korkut ve sen varmış gibi görüneceksiniz. Anlayacağınız efendim, Bizans kendi halkına bile yabancı hale gelmiştir. Yeni diyarlar, yeni insanlar tanıdın ve onlara gönül diliyle hitap ettin. Onlara insan olduklarını hatırlattın. Onlar da bana yeryüzünde birçok mazlumun adalete ihtiyacı olduğunu hatırlattı. Eyvallah. Vakti zamanında Mekkeli müşrikler de insanlığı unutup kızlarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Efendimiz Rabbimin lütfuyla onlara insan olmanın sırrını anlattı da cihan huzura kavuştu. Neydi o sırrı? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'ı bilmeden insan olmanın sırrına erilmez. Ya Müslümanım deyip zalim olanlar, ya mezhep kavgasına tutuşanlar, ya gavurla işbirliği yapıp bizi sırtımızdan bıçaklayanlar. Esas onlar zalimlerin ta kendisidir. Hazreti Peygamber veda hutbesinde Arap'ın Acem'den üstünlüğü yoktur derken bunlar mezhepler yüzünden kan dökerler. Müslümanın canına kıyarlar. Müslüman, Müslümanı kafirlikle nasıl suçlar? Müslüman, Müslümanı nasıl öldürür? Rabbim Fetih Suresinde Muhammed Allah'ın elçisidir. Onun yanında bulunanlar kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler buyururlar. Evlat